إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين رحمني الله وإياكم جميعا. Wajib bagi kita untuk selalu mengupayakan ketakwaan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala sebenar-benar takwa. Hanya dengan ketakwaan yang benar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kebahagiaan dan keselamatan dunia dan akhirat kepada kita semua. Ma'asyiral mu'minin rahimanillah wa iyyakum jami'an. Pada tahun 2 Hijriah di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa para sahabat ketika itu bertemu dengan Abu Jahal dan 1.000 pasukan kaum musyrikin di perang Badar. Ketika itu kaum muslimin hanya berjumlah 311-an pasukan dan tidak siap untuk berperang. Sedangkan Abu Jahal dan pasukannya membawa 1.000 pasukan lengkap dengan peralatan militer mereka. Mereka sangat siap untuk berperang. Ketika itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermunajat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Memelas-melas pertolongan Allah, menunjukkan kebutuhan beliau kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sampai-sampai diriwayatkan beliau mengangkat kedua tangan beliau tinggi sekali. Beliau berdoa sebagaimana yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim dari sahabat yang mulia Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Ya Allah, wujudkanlah, tunaikanlah apa yang telah Engkau janjikan untukku berupa pertolongan ya Allah. Tolonglah aku, tolonglah kami. Sungguh kami saat ini butuh pertolongan-Mu ya Allah. Allahumma ati ma wa'adtani. Ya Allah, datangkanlah kepadaku apa yang telah Engkau janjikan. Bahkan beliau sampai-sampai berkata, Allahumma in kunta tuhlik hadhihi al-isabah min ahli al-Islam la tu'bad fil ardi. Ya Allah, jika pada hari ini Engkau menjadikan sebagian kecil pasukan Islam ini binasa pada hari ini, maka sungguh Engkau tidak akan disembah di muka bumi. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu begitu iba dan kasihan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di waktu malam beliau salat berdoa mohon pertolongan Allah di malam perang Badar. Di waktu pagi ketika kaum muslimin siap-siap berhadapan dengan pasukan kaum musyrikin, beliau juga tidak berhentinya untuk berdoa memelas kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Beliau menghadap kiblat, terus bermunajat, menampakkan kebutuhan dan kefakiran beliau di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Beliau mengangkat kedua tangan tinggi-tinggi sampai selendang beliau terjatuh. Abu Bakar As-Siddiq kemudian memungut selendang tersebut, meletakkan yang kembali di pundak Rasulullah SAW seraya berkata, Kafa ya Nabi Allah. Cukup wahai Nabi Allah, cukup. Kafaka munasadatuka rabbak. Sudah cukup engkau panjang sekali berdoa kepada Rabbmu. Innahu sayunjizu laka ma wa'adak. Sungguh Allah pasti akan mengabulkan janjinya terhadapmu wahai Rasul. Sungguh pasti Allah Subhanahu wa taala akan menunaikan janjinya untukmu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup. Dan benar Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa yang menjadi permintaan Rasul alaihi salatu wassalam. Idz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surat Al-Anfal, dan ketika engkau beristighatsah, memohon kepada Allah, memelas-melas pertolongan Allah Subhanahu wa taala di kala genting, maksudnya adalah di saat perang Badar, di saat perang berkecamuk. Fastajaba lakum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengijabah doamu, munajatmu wahai Muhammad alaihi salatu wassalam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengirimkan 1000 pasukan malaikat yang datang silih berganti. Pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan pertolongan itu datang melalui munajat, melalui permintaan kita dengan menunjukkan kefakiran dan kebutuhan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di saat itulah pertolongan Allah Tabaraka wa taala datang. Maka para ulama mengatakan salah satu cara agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dengan menampakkan kefakiran, kebutuhan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika kita berdoa. Jangan sampai ada kesombongan di hati kita ataupun dalam penampilan kita ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini juga yang dicontohkan oleh nabi-nabi yang lain dan Allah abadikan di dalam Al-Qur'an terkait doa-doa mereka. Ingatlah kisah tentang Ayyub alaihi salam. Idnada rabbah, ketika dia menyeru Rabbnya, anni massaniyadh-dhurr wa anta arhamur rahimin. Doa yang sangat ringkas sekali. Namun perhatikan kandungannya. Anni massaniyadh-dhurr. Ya Allah, sungguh aku ditimpa oleh sakit. Sakit yang berkepanjangan sehingga anggota keluarga Ayyub alaihissalam meninggalkan beliau. Ya Allah, aku mengeluhkan kepadamu tentang sakit yang menimpa aku ini berkepanjangan. Wa anta arhamur rahimin. Sementara engkau ya Allah, zat yang maha rahmah, zat yang penyayang di antara yang penyayang, yang paling penyayang di antara yang penyayang. Hanya ini kalimat yang diucapkan oleh Ayyub alaihissalam. Beliau hanya mengutarakan betapa butuhnya beliau akan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Beliau hanya menunjukkan kefakiran, kehinaan beliau di hadapan Allah Tabaraka wa taala. Justru itulah kunci diijabahnya doa beliau setelah bertahun-tahun beliau ditimpa penyakit. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di ayat berikutnya, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur wa atainahu ahlahu. Kami ijabah doanya, kami singkap, kami angkat penyakit yang menimpanya dan kami kembalikan keluarganya untuknya, Ayyub alaihissalam. Ini juga yang dicontohkan oleh Musa alaihissalam ketika beliau lari dari Mesir, dikejar-kejar oleh tentara Fir'aun. Beliau menuju Madian seorang diri, tanpa ada teman, tanpa ada bekal, hanya membawa pakaian yang beliau bawa ketika itu. Beliau dalam keadaan lapar, butuh perlindungan. Beliau bersandar di bawah naungan sebuah pohon. Kemudian beliau berdoa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Beliau menunjukkan kefakiran dan kebutuhan beliau di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau tidak menunjukkan hal ini di hadapan makhluk.
Beliau hanya menunjukkannya di hadapan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan ternyata ini adalah kunci terkabulnya doa. Beliau hanya mengucapkan kalimat Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wahai Rabbku, sungguh aku sangat fakir, sangat miskin, sangat butuh kebaikanmu ya Allah. Beliau hanya mengucapkan kalimat ini. Maka Allah kemudian menolong beliau. Mempertemukan beliau dengan seorang laki-laki yang saleh, yang kemudian memberikan naungan perlindungan, bahkan menikahkan salah seorang putrinya dengan beliau alaihi salatu wassalam. Kunci doa adalah saat kita menampakkan kefakiran dan kebutuhan kita lahir dan batin kepada Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan kalimat yang diucapkan oleh Dhinnun, Nabi Yunus alaihi salam ketika beliau berada di dalam perut ikan. Wa nada fi dhulumat, di dalam kegelapan samudra, kegelapan malam, kegelapan perut ikan. Beliau menyeru Allah Tabaraka wa Ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Engkau ya Allah. Maha suci Engkau, sungguh aku telah berbuat zalim pada diriku. Aku meninggalkan kaumku sebelum mendapatkan izin darimu ya Allah. Aku mengakui kesalahanku, aku butuh pertolonganmu. Hanya kalimat ini yang diucapkan oleh Yunus bin Matta alaihi salam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan beliau. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin. Kami kabulkan apa yang menjadi permintaannya dan harapannya. Kami selamatkan dia, dan demikianlah kami menyelamatkan orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dari kedukaan mereka. Kapan? Manakala mereka bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, menampakkan kefakiran dan kebutuhan mereka kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala lahir dan batin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk bisa mengamalkan jenis tawassul yang disyariatkan ini dalam berdoa, yaitu menampakkan kefakiran dan kebutuhan kepada Allah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk bisa mewujudkannya dalam setiap doa-doa kita. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ma'asyiral mu'minin rahimanillah wa iyyakum jami'an. Salah satu kunci untuk bisa menghadirkan rasa kebutuhan dan kefakiran di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah dengan mengenal Allah, mengenal nama-namanya, mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang terkandung di dalam makna nama-nama Allah Tabaraka wa taala, al-asma al-husna. Kita harus tahu apa makna al-Ghaffar, at-Tawwab, ar-Rahim, ar-Rahman. Dan banyak sekali nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang menggambarkan betapa Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, Maha menolong, maha baik, maha mengampuni, maha memaafkan, maha memberikan hidayah, maha menyembuhkan. Man arafallah bi asma'ihi wa sifatihi haqqal ma'rifah la ahabbahu la mahalata. Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan, siapa yang mengenal Allah Tabaraka wa ta'ala melalui nama-namanya, melalui sifat-sifatnya dengan sebenar-benar pengenalan, maka pasti dia akan mencintai Allah Tabaraka wa ta'ala. Maka wajib bagi kita untuk menuntut ilmu syar'i, mengenal Allah Tabaraka wa ta'ala melalui sumber-sumber yang sahih, melalui Al-Quran, melalui As-Sunnah As-Sahihah, penjelasan para ulama yang senantiasa mengikuti jalan salafun as-salih, para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in. Kemudian jamaah sekalian, yang kedua, wajib bagi kita untuk menghadirkan perasaan betapa lemahnya kita, betapa hinanya kita di hadapan Allah Tabaraka wa ta'ala. Dengan demikian kita bisa mewujudkan al-iftiqar billah, al-iftiqar, rasa fakir dan butuh di hadapan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.